Moilan te nap mei, üwangne tao hüyange tinok mepu Jesu Khrista yayang salam numante jaine tamnang. Hüyange ünyei ne palante panyih mongmei salam phanang. Tenyih palante yi nonpu taitam ja me Kahwang ngao yahpeilak jingne hipak ümei moimanpu, hüyange üyin paowe ahngpu Youngwanpa Jesu Khrista te ütahpa me minyongnang. Shokonopu hipak me pha ngohpu Kahwang ngaolan yahpeilak jingne üte henge tampu juteih phei hipak üjing hapu mong me nyüo leilak jingne yongnang. Mission Centre pumeinok-e palan jingne ngaolak ngaomük. Noksa me leppu ümei pheipu payong. Role of a good father at home. Hatüo phayang ngohnang. Teman phei taowe lai ja hatüo ke inang. Hipak te jangpu jingne taowe lai ngohpu reference khongküm i yengohlak. Hüyangpoi hatüo me Kahtam Yenghan üpong 17 üleng 1 mepu 6. Kahtam Yenghan üpong 18 üleng 17 mepu 19. Hinshin üpong 6 üleng 4 mepu 9 ngoiye. Tat Ngao üpong 22 üleng 6 tüolan me tenyihpu hatüo ngaomük yaphanyange ngaolak ngohnang. Tüokhei taowe teman phei text ja hatüo ke ihunang. Kahtam Yenghan üpong 17 üleng 1 mepu 6 ngoiye, Genesis chapter 17, verses 1 to 6. Aope Abraham nyupu wangpeng 96 ngoi, Youngwanpa Abraham tangte ngai, hüyange ite i, taowa ütahpa Youngwan Kahwang, shishao me kemtüoh. Hüyange nang ünu yeompe ngohtüoh. Taowe jinge jappu nang phei anglak. Hüyange nangte huha yimlan üngang phalak. Hüwante Abraham-e yoi shita huta yange khüm. Hüyange Kahwange i phei ngaowe i, leitüoh. Taowe nangte, taowe nang phei tüopa jinge jappu yahnang. Hüyange nanga jalan mapu pa jeyongne menglak. Taowe jannang, shaaji nang min Abram she yenyiklak. Hüpoi nang min Abraham she nyiklak. Hangjingne jalan mapu pa jeyongne taowe nang menge tamteki. Taowe nangte huha yimlan üngang phalak. Hüyange nang mepu taowe jalan ngaine tamlak. Hüyange ahngpalan nang mepu ngailak. Kahwang ngao kaiye moiman pha. Panyih ngaiwangpu pungao te leiwante, 1924 America me palan nyih-a jatlan toloimeipu nyih she shingne tam. United States President kaiye June 4 limshepupa hanyoi nyih-a palan taitüohpu nyih ne yahlak she shingne tam. Iye hüke iyangki, noksa liliye üpalante wangshim phapu phei i shitüoh. Mrs. John Bross Dawes, Spokane shaoshanpu toishao pangjim, Spokane Ministerial Association President phei hao hüyange ya ite i, teman-e wangpeng leppiye ünyulan taitüohpu nyih yahnang. Tüokhei wangpeng leppiye üpalan nyih yahlak jingne nange nyih ja likei. Hüyange pumeinok üsheiye palan jingne wangshim haopu hei minyongpu nyih yahlak. Hatüowa Mrs. Dawes kaiye phapu juteih me 1910 me Spokane Ministerial Association lan-e ükongwangpu she inang. Hüyange Mrs. Dawes ipa-e yoi shekonyu liyang phei me noksa hayimlan wok meiye nam meno-e jongne tamme paowe tike okpu te minyong phalak jingne juteih phapu me palan nyih ükongwangpu ngohnang. Ja me Bible me payonglan mapu ngohnang. Hüyangpoi hatüo lannyu me payong nyi taowe iye tamhu nangki. Abraham, shaaji nang min Abram she yenyiklak. Hüpoi nang min Abraham she nyiklak. Hangjingne jalan mapu pa jeiyong ne taowe nang menge tamteki. Kahtam yenghan üpong 17 üleng 5 me Kahwange iteipu ngenang. Jalan üpa ne meng tamyang phei me Kahwange nyinge tampu ngao hüke iyangki. Yoi huha yamlante ngao jai tamlak. Hüyange khakshupu, hüyange ütingpa linglak ngao pha tamlak jingne taowe i liyangki. Iman-e khakshu-e lingma-a, taowe i jingne janyangpu khongküm ite linge tamlak. Kahtam yenghan 18 üleng 19. Tüote lepu, yoi shaha shu-e ngohlak lam yeji. Hüpoi, yoi noksa hongtap, hüyange jat li, üshei, ja nehoi, mahne yetampe, Youngwanpa lamte woi tamlak jingne, nyinge tampu hangke yi phapu ngohnang. Abraham-a, i huha yamlan jingne, noksa me, leppu ümei pheipu, payong jane ngohnang. Tüo shaha yeji, hüpoi, Kahwange, jatlan mapu üpa ne meng tam. Hüyange iya Israel ngaipu wujing ngohnang. Iye lingpu toishao hei, Kahwang phei taishinpu ngao kaiye, tenyih, teman, shimen lamphi me, henge tampu tüonang. Iya yoi huha yamlan jingne shaha yeji. Hüpoi, jatlan mapu jingne, leppu, payong ümei jane ngohnang. Number 2 me, Lot jeng, Kahtam yenghan üpong 11, üleng 31. Kahtam yenghan üpong 12, üleng 1 mepu 5. Lot-a, inao Haran, iha Kanan, kahmik te yor chingnyu mepu yayongpu nyih, Abraham phei woiye taipu kahta ngohnang. Lot-o Abraham kih-e yinmok yinha üngang ngohyangki. Jalonpu, üno hakpa ne mengyangki. Kahwang kahta Abraham phei chingmei me ngohha shepu nanleiye, Abraham nok mepu shaoshanpulan phei taiye yong, Lot-e Jordan kahjih li, hüyange tüome ngohlak chingnyu kahtalan phei nyoi, hüyange Sodom me i nyinok ling sha, Sodomlan-a ünu, hüyange Youngwanpa kaiye ümeng jonpu kahtalan-e ngoh. Kahtam yenghan üpong 13, üleng 13. Lot-a Abraham phei taiye yongpu yo me ja ngohnang. Iye Jordan kahjih me nyoilak jingne li. Tüome ngohpu chingnyulan me hanghi hanghi ülam ngohpu shi. Ja me, honei khim, toinyu nanha ngoh. Nyi me, hüke hipu kahtalan ngoh. Lüm me, pheilei yengtenpu hei nginjonpu ma ngohyangki. Peli me, i nu shakpu kahtalan phei shipe sha shimpa ne tam. Chinglan yo me Sodom me i nyinok wi, hüyange tüome nyoiwante, chingnyu wan jakke ngaiwante, yoi hayimlan ütam tüome ma. Üno yoi shekonyu-o lam me tüo homshongnyu ne meng. I mepu jalonpu yenangpe ma. Tüokhei, Lot-e lingpu toishao hei, nyu ngoh wanglam-a, yoi noksa jingne shaha yeji. Kahta lili jingne, hatüowa yemeipu, leppu payong ümeng jayang she, yah okpu, nge okpu ngohnang. Nyi me, payong ümei jane ngohlak nyoi ngoh. Payonglan-a, shaoyi te, yeshema hotan me, üwangpa Thessalonica üpong 2, üleng 8 mepu 12 te leiwante. Ja me, yelakpe kenpu, hayimlante na me sha yeji, hüyangpoi longmei me naoya naoshi jongjang jonge longmei ne mengpu te ngoi hayimlante kelak. Nyi me ngai phapu üyin ne ngohlak. Hayim nyuyonglan phei lolo lamlam she yeji, ngai phapu üyin nyu ngoh wanglam. Noksa me ngohpu kahtalan-e, noksa payonglan, yo me, tinok üpa, leppu payong ümei she ngeoklakpa. Tokphei me jiya, shishao me jiya, nyu ngoh wanglam jaki ngohlak pongpong. Lim me toingange lingpu, shimen lampi me toingange lingpu payong ne ngohlak pongpong. Yopi chingshimlan-e hatüo payongpa lingpu toihei ngao iman jingne henge tampu ngohnang. Peli me, yaha yekao me ütinglakpu payonglan shiyongpu-e, yaha yekao me nyüo leipu-a nyuyonglan toishao heiya she tüonang. Hüpoi lampu Paul-e ütinglakpu hei nyoi ngoh, hatüo yaha toishao-a payonglante nyinge tampu she inang. Payonglan-e hatüo hangke yi linglak toishao teman ngohnang. Lim te leiwante, number 3 te leiwante, noksa payong, noksa me payong ja-e hangke nyüo lei, hüke noksa kahtalan jonge yapu nyoi ngoh wanglam shing oknang. Hatüo me kahta jamin M. Mascarenhas, iye ülam 10 haopu ngohnang. Ja me kahta ja ümeng pha jong ma-a, i yeshe kema ya-a, yawe lipu-o kantim ngao iye jongkelak shenang. Kahta ja, nyi shepupa me kahta ja tila jong ma-a, i-o ya mongjang me tilalak mongjang phei jonglak shenang. Lim, kahta ja yawe lipu phei jong ma-a, hatüo shekoha, hatüo netan-a yonge nyampu yaha phei jonglak shenang. Peli me kahta ja waowe jong ma-a, iya waopu juteih phei ngohlak. Nga me kahta ja henge tampu jong ma-a, i yeshe kema ya-a monghümpu confidence juteih ngohlak shenang. Wok me kahta ja yino ne jong ma-a, i yeshe kema ya me kahtalan phei yonge ngao tei me ngao manpu, the appreciation ngao me ipu me jonglak shenang. Nyit me kahta ja mei ma jong ma-a, i yeshe kema ya-a yonge meiye ngao ting phei jonglak shenang. Kahta ja yanne ange jong ma-a, i yeshe kema ya ütinglakpu me monghümpu me jongnang shenang. Tu me kahta ja shupu yaphan me jong ma-a, i yeshe kema ya-a shupu üyin ne tailak shenang. 10 me kahta ja shimpa phei taiken ne jong ma-a, i yeshe kema ya kahtoknyu me kenpu taolak shenang. Bible mepu payong nyi, Abraham hei Lot imi ütinglakpu hei toishao kaiye, teman noksa me leppu ümei payong, hüyange leppu ümeng payong ülam nyi shinge yahpu ngohnang. Ünu nyi shepupa me, noksa me payong ja-e hangke wanglamlam, tüokih-e noksa kahtalan nyoi ngoh wanglam kaiye haopu teman-e shingnang hüyange ngenang. Payonglan ütam tokte shiyongpu payonglan-a yoi toishao te shangnyak wante, noksa me nyuhalan phei, kahtalan phei yoppe khümpu yeyaokpe ngohnang pei. Hüyange yoi sheko nyuhalan phei juteih taitam taihanpu sharing hipak ümei yetao okpe ngohnang pei. Tenyih COVID-19 jeng me home quarantine kaiye payonglan jingne noksa kahtalan phei jamshe yoppe khümpu hipak ümei phapu yang she tainang. Hüyange hatüo juwan kaiye noksa me leppu ümei payong ne menglak ülam eppu she taowe ünying nying te tainang. Ja me payonglan-a yoi nying nying ke Kahwang phei taishinpu ngohkelak she tainang. Nyi me payong ütam shimpa shimnyu ümeng, hangai tilapu ümeng yewinpe ngohyapoi, iman phei yanne tüokihpu mepu lak-e ngohkelak she tainang. Lüm me payonglan mapu yoi shekonyu phei juteih tamhane kenmei mongma ngohkelak she tainang. Peli me payonglan mapu-e noksa kahtalan phei yoppe khümpu hipak ümei, yaha yikao me yaha yinyi ne tamlakpa tüopa toimei linge ngohkelak she tainang. Nga me nyih japa-a COVID-19-a, COVID-19 take tin-a ma tailak, lak-e tailak. Üno lockdown-o lak-e tailak. 2020 home quarantine tenyih ngoipu mong me nyih 89, 89 days. Tüopa mikshao me lilak hüyange tai tüolak-a, payongpa ome noksa kahtalan jamshe Kahwang te yoppe khümpu hüyange juteih tam taitam taihanpu hükihpu jinte ngohkelak she taowe ünying nying te taiye ngohnang. Hatüo juwan kaiye teman moilan noksa me, khongtap me, ülam japa-a jaileipu üyong ngaikelak she teman moilan-e taiha. Tenyih panyih taitam me shokonopu hipak me ngaolak jingne pha tampu kih-e, noksa me leppu ümei payong ngaomük me yaphanyange, juteih te henge tampu ngao ütam hüke tamhannang. Hatüo ngaolan kaiye moilan te moiman pha. Amen. Palante mongmeipu, minyong phapu, yinonpu hem ükimne hem ja lokhunang. O hatüo kahtoknyu me teman-e kenpu üpalan, palan-e temante kennang, hanghe phei-o phenne ye-okpu. Sanga shaoshipu kahtok, juteih mong sang kahtoknyu, mepalan nang mükphi phei, hayimlan jong tamyangki. O Kahwang nange jaipha, palan jingne teman sappe, yoppe tongpu ngaolan phei, palante moiman tampha. Palan-e hayimlante yelopu phei sepshinang. Sanga shaoshi juteih mong sangpoi, noksa nyuha toloimei tamnang. Kenne teipu o palan, jinghei jatjingne nan yengaipe, noksa phongjong hangki yiphei, üyin chingke me shaoshinang. Sanga shaoshipu kahtoknyu, juteih mong sang kahtoknyu, me üpalan mükphi phei, hayimlan jong tamyangki. O Kahwang nange jaipha, palan jingne teman sappe, yoppe tongpu ngaolan phei, palante moiman tampha. O Youngwanpa Kahwang, palan üyin jin laowe angpha, lipu yumching mepu palan, yaha toloimei me ang tamshi. Sanga shaoshipu kahtoknyu, juteih mong sang kahtoknyu, mepalan nang mükphi phei, Hayimlan jong tamyangki. O Kahwang nange jaifa, palan jingne teman sape, yoppe tongpu ngaolan phei, palan te moiman tampha.